6. käigu paneb sisse Unibet, mängijatelt mängijatele. Podcasti 6. käik toob teieni autolaen Bigbank efektiga. Bigbank, laenudele spetsialiseerunud pank. Tere armsad rallisõbrad, Kreeka ralli on kotis, teine koht, hurraa, on kotis, võime teha väikse aplaus. Head punktid igal juhul. Hyundai ajaloo esimene üllatuslikult kolmikvõit on kotis, aplaus. Jälle. Aga oleks võinud tulla veidikene teisiti, poleks ka mitte midagi hullu olnud Hyundai vaatest. On lühike resümee sellele trianglile. No jah, sa olid siin päeva peale päris kuri juba, et mis lollusi tehakse ja mis asjad seal tulevad, mis otsused seal tulevad, et kolmik oleks igal juhul tulnud ju. Aga et mis mängu me mängime, kas me tahame, et kui sulle antakse 2 sõuna, aga sa võtad ainult 1 vastu, et see tundub kuidagi tobe, et võtta ikka 2. Miks ainult 1 võtta? Et kogu see otsus lõpuks jäi väga küsitavaks, aga nii on. Loomulikult kolmik võidu üle väga hea meel, teise koha punktide üle ka väga hea meel, aga nagu midagi jääb kriipima. Veits jääb, ütleme nii. Ma arvan, et Eestimaa kodudes paljudes võeti täna vererõhuaparaat välja, kui kuuldi, et Hyundai Motorsport, see on siis GmbH president, olla käskinud kohti hoida, külmutada põhimõtteliselt, mis loomulikult Otile ei meeldinud. Ott oma lõpukõnes, selle juurde võime tulla, et ma mäletan väga hästi, kus ma sel hetkel olin, ma võin lausa meetri pealt näidata, mis positsioonil ma olin seal Viru kandis Rimi ees, kui ma maratonilt tagasi tulin, et ma ei tea, kus sina olid, mis mõtted olid? Ma olin ilmselt autoroolis ja üle liia palju selle peale ei mõelnud, aga see on täiesti, nagu sa enne ka just ütlesid, et tahaks näha, mis siis nagu hooaja viimastel etappidel saab. Et kui nad ei suuda ära otsustada, kes on esisõita, mille nimel pingutada, et kui Ott on võib-olla viimasel etapil ongi punktis ja ongi natuke paari punkti vaja, et tõsta teda kuhugi ja siis järsku hakatakse neid otsuseid tegema, et okei, nüüd me siis nagu lubame Otti mööda, kui peaks sarnane olukord olema. Et mille kuradi pärast seda ei tehta siis nagu juba varem, et see MM-kalender või see hooaeg ei ole mingisugune 1-2 rallit, et see on pikk, see on kogu aasta käib see mäng ja seal on nagu vaja hakata ühel hetkel nagu aru saama, et kes võiks mängus olla ja kui hooaja lõpus ei tuld välja, siis ei tuld välja, aga vähemalt kõik nagu on selle nimel tööd teinud, et saada mõlemad tiitlid kätte, et see lihtsalt on nagu puhas lollus mängida 1 tiitli nimel, kui võiks 2 tiitli nimel mängida, et ilmselgelt praegu on see võimalus tekkinud, Ott on teinud viimased rallid mega tulemusi ja selgelt on ju praegu arusaadav, kes on ainuke tiitli pretendent peale Kalle Rovanpera, et see ongi ainult Ott Tänak ja lihtsalt nüüd jätta kasutamata, et talle anda 7 punkti on väga palju, anda talle juurde, et järgmistel rallidel veel oleks võimalus, siis jah, 3 rallit on minna, nagu tegelikult sina veel neljapäeval ja reedel ka väga elavalt rääkisid, et meil on kõik võimalik, Ma rääkisin seda juba Eestis ja Soomes. Ja, mina olen see, et ütlen, et ei ole. Soomes ja Belgias veel eriti. Et ma olen ka jätkuvalt seda meelt, et see ei ole nagu päris reaalne, aga tegelikult ilmselgelt peab mängima kõik variandid läbi ja kui me saame 7 punkti rohkem, siis see tuleks võtta. Hetkel on siis seis selline üldarvestuses, et 3 rallit minna, Tänak kaotab Rovanperale senise 72 punkti asemel 53-ga, kui Hyundai oleks teinud vahetuse, mis oleks neile endiselt ikkagi kolmikvõidu toonud ja lasknud siis Tänakul võite, oleks vahe 46. Me sõidame veel Uus-Meremaal, Hispaanias, Jaapanis. 2 rallit neist on üsnagi tundmatud kogu tänasele stardirivile ja maksimaalselt on võimalik teenida veel 90 punkti. Jah, matemaatika ütleb, et kõik on lahtine. Ilmselgelt see peab olema joppamine juba ja Rovanpera ülejäänud hooaeg peab olema selline midagi sarnast, nagu see siin viimased 2 rallit olnud on, et ei lähe väga hästi või ei ole hoogu. Ühesõnaga,
rumalad otsused tehti seal, mitte midagi poleks juhtunud, kui oleks lihtsalt esimese teise ära vahetanud, aga nii on ja ju kellegile käis natuke ego pihta ja võib-olla keegi ei julgenud seda otsust lõpuks ära teha. Et illustreerida, et mitte midagi poleks juhtunud, on 4. kohal Lube 3.42,2 kaotust Neuvillile ja 1.52,5 Sordole. Ja vaata, kui me eile rääkisime, et me saame 10 sekundi kaupa põhimõtteliselt seda liigutada, siis täna meil oleks jumala savi seda nagu, no igate pidi oleks võimalik neid liigutuselt teha. Ja teoreetiliselt isegi ei saaks seda ka praegu veel teha. Enne viimasesse AKP-sse minekut nagu natuke hilineda 2 minutit ja see vahetus oleks tehtud. Neuvillil siis karjääri 16. rallivõit Otile teine koht, no Otile selles mõttes respekt, et ikkagi poodiumil plaksutas nii Neuvillile kui ka president Sean Kimmile, keda mina nägin esimest korda muuses poodiumi kõrval seismas. Mina ka. Martin oli natuke tagasihoidlikum, võiks öelda. Sean Kimmile ei plaksutanud. Aga kaamera läks ära, me ei teadnud tegelikult, kas ta lõpus plaksutas või mitte. Just. Korralik šampanjatuss ja kindlasti tuleb vägev pidu, ma ei tea, kas pühapäeviti jäädakse sinna pidutsema või minnakse lahku. Eks sellised rohkem aktivistid ikka jäävad kindlasti, aga vormelis kindlasti ma tean, et olen lugenud, et pühapäeviti on ikka räiged peod. Ja ütleme ikka mingi seltskond ikka jääb pidutsema, aga ma arvan, Ott kindlasti pole see mees, kes pidutsema jääb ja ka võidu korral pidutsema jääb, et ta tuleb koju ära ilmselt mitte esimese lennuga, vaid ta istub kohe sinna eralennuki peale ja tuleb ära sealt. No me palusime siis kuulajatel ka oma muljeid vahendada selle tegemata jäänud vahetuse osas. Küsib meilt Georg, et mis te arvate, kas Hyundai tiim maksis siis kätte Otile tiimi kritiseerimise eest. Ilmselt pole meeskonnale sõitjate tiitel oluline. Usun, et Toyotad oleks küll omavahel kohad vahetanud. Seda enam, kui käsk oli tulnud tiimi peakorterist Otile. No seda me ei tea, kas see käsk tuli nüüd otse Otile või Montsee, no ikkagi Montseele ma ütlen, et Montsee siis raporteeris edasi ja nii oli. No igal juhul, kuna seda presenteeriti nii, et see tuli otse kõrgemalt see otsus, mis tegelikult, see on lihtsalt ilmselt Montsee saamatus, ma tahaks öelda tegelikult, et kui üks tiimijuht, mida me ka eile rääkisime, et see otsus teha, peab olema tugev tiimijuht taga, nagu oli Adama. Kui Adama tegi otsuse, siis keegi ei hakanud vastu ütlema, nii oli lihtsalt. Järelikult Montsee ei suutnud seda otsust teha ja see tuli presenteerida kuidagi muud moodi, et keegi kõrgemalt ütles, et jälle Montseele ei saaks midagi halba öelda, sest ilmselgelt Ott pole tagasi hoidnud oma sõnadega Montsee teemal. Kas päriselt ka nii oli, me ei tea, võib-olla presenteeriti lihtsalt niimoodi. Ott siis oma lõpuintervjuus, punktikatse lõpus, mille ta loomulikult võitis päris muljelt avaldavalt kelle eest ta nüüd võitis, Rompere ees loomulikult 3 sekundiga, ütles, et minule isiklikult oleks vahetus loomulikult paremini sobinud, aga tiimile näib, et PR on tähtsam. Ma küsiks selle peale, et mis PR? Ja me arutasime ka, et igal juhul oleks kolmik jäänud, kolmik võit tulnud. Et kas see PR... Okay. Et ilmselt, ma ei tea, kas ta siis mõtles, et meil meeskonnas mingid käsklusid ei jagata ja kõik sõidavad nii, nagu tahavad, aga me ei saa lõpuks... Miks üldse meil on neid autosid nii palju vaja siis sinna igal meeskonnal? Need ju tegelikult lõpuks ju Toyota näitab väga tihti seda välja, et sätitakse kuhugi ette, midagi tehakse, et natuke ikka aidatakse. Võib-olla ei vahetata kohti nii tihti ka, aga ikkagi teised kolmandad mehed on ikkagi aitamiseks lõpuks, kui on juba mingisugune selge pilt ees ralli lõpuks. Eriti, kui on hooaja lõpus juba mingi pilt ees, siis teised mehed aitavad seda, kes hakkab tiitlit võtma. Me oleme näinud seda palju tegelikult. Et see PR lihtsalt, tõenäoliselt, et näed, meie meeskonnas ka sõidetakse võidu ja meil ei hakata mingi meeskonna juhiseid jagama, mida Mäginen kogu aeg ütles, meil kõik mehed sõidavad, Latval ütleb, meil kõik mehed sõidavad, aga lõpuks ikkagi tegelikult nii ei ole, sest lõpuks, kui on laual tiitlivõitlus, siis me ikkagi hakkame seda tiitlivõitjat aitama. Ma küsiks, et kui see oleks juhtunud, viimane etapp on võib-olla nagu erandjuhus, aga eelviimasel etapil Hispaanias, et kas sa ei oleks siis teinud või? Ma tahaks sama teada, et see tundub kuidagi, et seal ei ole vahet enam, kas me täna aitame või me aitame eelviimasel suures pildis, et see kõik on teoreetiline võimalus. See kõik on teoreetiline võimalus, kas ta saab tulla meistriks või ei saa, et miks mitte alustada sellega varem natuke, kui seal eelviimasel või viimasel etapil, et see on lihtsalt tobe.
ja oletame nüüd, et Ott ja Thierry jäävad ka järgmisel aastal Hyundai'sse, et oleme samas kohas Kreekas, meil samuti on võimalik tiitlit püüda, Thierry'l tähendab, et ole Ott nüüd kena, me tahaks mööda. Noh, mis Ott selle peale ütleks? Ei oska öelda, noh, et aga see vast oleneb ka tiimijuhist tegelikult. et kui meil on mingi mõistlik tiimijuht, ilmselt tiimijuht no Pulje ütleb, et ma ei tea, vormelis me teeme kogu aeg sükst asju. No, ma arvan, et Potas tõmbab eest ära, Hamilton võidab. Kui ta on piisava autoriteediga juht, siis sõitjad kuulavad teda. Montseed ei kuule täna keegi, mulle tundub. Okei, Neville võib-olla kuulab. Aga mulle tundub, et Montseed lihtsalt nagu on ja lihtsalt see ei ole isegi nagu PR-i mõttes, see ei ole midagi arukordset, seda tehakse mootorispordis kogu aeg. Muidugi. See on ju, seda tehakse mitte ainult mootorispordis, ja on ju ka, ma ei tea, jooksjad, üks läheb, väsitab teisi ära, siis tagant tuleb rattasport. Ja, kõik, no. See on meeskonnasport. See asjadeks igal pool. Et miks me nagu üritame jätta muljet, et nüüd rallis ei teeta, kõik võivad sõita? Aga loeme siis viisakusest teised kirjad ka ette. Toomas kirjutab, et otsus kohtade külmutamise kohta tuli selgelt liiga hilja ja kummalisel viisil. Tiimijuhi asetäitja roll ja autoriteet on küsitav. Nõus. Hyundai ei soovi suurendada ühe meeskonna liikme võimalusi tulla individuaalseks maailmameistriks meeskondliku positsiooni kaotamata. Kahtlemata annab maailmameister oma parima, aga see on sõitja jaoks kahtlemata frustreeriv. Nii lühemas kui ka pikemas perspektiivis. Eks tuleviku lepingu läbirääkimised näitavad. No, olen näinud ka sellist küsimust, et kas kui see nüüd ei ole võimalus nagu ajend Otile tiimi vahetuseks, siis mis veel? Ja, ei tegelikult, kõige lihtsamalt kokku võttes, mis iganes selle härra nimi oli, kes kommentaari andis, ma läks praegu 2 korraga Toomas. Et, ei olnud Toomas Järveoja. Jah, et ongi frustreeriv ja ainult tegelikult sellepärast, et lõppkokkuvõttes see koht vahet ei ole, lasta siis olla teine, Savi, 18 punkti, väga okei. Aga tegelikult see annab ju meeskond ei toeta sind ju. Et see on nagu tegelikult kõige frustreerivam. Sa võiksid seda liigutust võiks teha, iga normaalne meeskond teeks selle liigutuse, aga meeskond ei toeta sind. Meeskond toetab, et Neville saaks oma punktid kätte ja ehitab auto ka tema järgi alguses valmis ja siis teine mees peab aasta aega vaeva nägema, et kuidagi see auto keerama, pöörama saada ja siis ka veel võitu ei anta, et kuigi tema on võtnud viimased võidud selle Hyundai sealt põhimõtteliselt kuskilt mudasest välja toonud, on ju. Ja siis nagu ei aidata ka, et minu meelest kõige frustreerivam selle asja juures on see. Teine koht teiseks kohaks, lõpuks vahet ei ole, aga kui toetust ei ole, on ikka nagu, halb. Toivo kirjutab, tuleb meeles pidada, et kes on Tänak ja kes on Neville, üks on juhuslikult WRC champion, arengumaa esindajana, teine on siin läks natuke sassi vist nii minul kui Toivol, aga teine on tituleeritud number 1 mees Hyundai tiimis. Selge, et mingeid juhtkonna korraldusi olla ei saa. Siin on nüüd natukene irooniaga vist pandud nii ja naapidi. Igatahes point on see, et natukene puseriti läks või natukene arusaamatu. Ja. Aga vast liigume edasi või? Liigume edasi, see teema on ilmselt kõik suudavad veel täna seda õhtul arutada kodudes ka edasi. Ja Jaan Martinson, ma tean, kirjutab praegu mitte kurja kirja, vaid kirjutab kurja artiklit. Homme saate lugeda. 3. koht Tanis Ordo, plaksutasime 4. koht ikkagi esimese päeva järel 2 kohta hoidnud Lubele. No elusõit temal, täiesti ulmeline oli tegelikult seda jälgida, et esimene katsevõit läks tal natukene niimoodi käest ära, lööb suutis 0,8 kiirem olla seal reedel, aga edasi 2 katsevõitu järjest ja juhtis rallit ja tegelikult oma liidri positsiooni andis ta ära, sest mis tal oli autoga mingi kala vist oli seal, ühesõnaga ta ütles, et midagi kolises ja tuli rahulikult lõpuni, andis veits aega ära. Aga ulme ralli tegelikult selle mehe poolt ja ma tahaks näha tegelikult Adrien Formeau nägu praegu. Kaasmaalane, mõlemad sõivad ühe sama rahakoti pealt. Et nagu natuke paneb mõtlema küll, et kas mulle jätkub sealt rahakotist varsti. Prantsusmaa autoliit. Just, et ma räägin Prantsusmaa autospordi liidus, kes siis toetab neid sõiteid. Et natuke paneks siis kukalt kratsima küll, et kurat, et peab midagi tegema hakkama, et üks mees kuidagi jube hästi tuleb seal. Päris äge heitlus võiks meil endalgi olla.
ja muidugi võiks, väga lahe oleks. Robert ja Ott seal omavahel. Aga kes teab, äkki mõne 3-4 aasta pärast? No eks seda oleme oodanud kaua. Kulder Sikk kindlasti teeb suuri edusamme, et noori toetada, aga ma arvan, et me oleme ikkagi oma süsteemiga niivõrd kaugel. Et Eestile on kombeks üks WRC sõitja korraga. Jah, aga kus selle Prantsusmaa see raha tuleb, ongi see, et ega nende sõitjatega on ju lepingud tehtud. Et on ju lööb iga aasta oma palgast maksnud suure raha sinna autospordiliidule, on Ogier seda teinud, teevad teised samamoodi. Ja sealt see raha kogunebki, et saab noori toetada, aga ilmselgelt ära meil Otiga mingit lepingut ei olnud autospordiliidule, et Ott viskaks iga aasta, ma ei tea, mingi miljoni meile autospordiliidule, et noored saaksid sõita, seda ei ole, aga mine tea, võib-olla meil on Eestis nii palju kiireid sõiteid, võib-olla läbi oma tiimi ikkagi edendab ju Ott ju ka Eesti noori. Ja, seda kindlasti. Ma just mõtlen nagu paralleeliks, et nagu midagi identset nagu Prantsusmaal on, et seda siin ei ole hetkel reaalne läbi viia, et keegi peab tulema mingi mega suure rahakotiga toetama, ütlema, näed, Robert, siin on 1 000 000 eurot sulle, aga leping on see, et kui sa oled tehase tiimi sõita, siis ma ei tea, 25% oma aasta palgast karjääri lõpuni maksad autospordiliidule tagasi. Et siis see asi toimiks. Normaalne deal. Jah. Võtaks vastu küll. Kindlasti. Ja sellepärast ju, nad kõik seal Prantsusmaal on selle vastu võtnud, et sõita saaks. No Elvin Evans läks hommikul hooldusalast veel 4. välja, aga esimesele katsele ei jõudnudki. Turboprobleemid. Toyota on näidanud nõrgenemise. Ei läinud 4. välja, läks 4. kohal välja. Ja, et kuidagi see ralli Toyotal väga ei istunud ja mingid selliseid täiesti uusi probleeme tuli välja, mida selle hooaja jooksul pole varem näinudki. Ja tegelikult ma ei tea, kas see nüüd kõlakas nüüd oli õige või kuskilt niimoodi vilksamisi lugesin, et Toyotadele pandi uued amordid alla ja mitte ei tehtud seda niimoodi, mida tavaliselt tehakse, et ühele autole pannakse alla. Et testida, vaadata, kas on, et kõigile vist keriti need alla ja kellegile see ei sobinud ja tulidki kohe kommentaarid, et pole pidamist, pole midagi, et kas see vastab tõele, ma ei ole hetkel 100% kindel, see oli kuskilt vilksamisi lugesin ja et selline info, iseenesest kõlab loogiliselt. No jah, igatahes Toyotal ei ole praegu kõige magusam periood, aga äkki ikkagi aasta lõpeb nende jaoks positiivselt. Vahe on nüüd 63 punkti ja edestab neid siiski veel Hyundai'st M-sporti me konkurentsivõimeliseks enam ei pea selles suhtes. Vabandust, et 63 punkti nüüd see vahe, meeskondlikult on see püütav? Ma arvan küll. Rallis on sellised, ütleme, et tegelikult Hyundai ise on nii palju juba arenenud, et Soomest alates on see nagu täiesti uus auto tegelikult, mulle tundub. Et see, mis oli Eestis ja see, mis oli Soomes ja mis on edasi peale Soomet olnud, see on täiesti teine auto. Et kui Ott ei suutnud Eestis võita selle autoga, aga nüüd paneb niimoodi, et iga ralli võib jälle ära võita, et siis on näha, et selgelt midagi suurt on tehtud ja midagi suurt on muudetud. Et tõenäoliselt on kõik võimalik. Ja see punktivahe ei ole midagi, ma arvan, meeskondlikus arvestuses midagi nii suurt. Edasi siis 16. katse lõpus Greg Breen 5. koht üldarvestuses, Takamoto Katsuta 6. ja ongi nii, et 7. siis Emil Lindholm või? Jah, 7. Emil Lindholm, head punktid Rally 2 autoga. Katsuta rallist nii palju, et see on täiesti ebaõnnestumine. 100% ebaõnnestumine. Siit, ma ei tea, kas ma üldse ühe mingi positiivse asja Katsuta ralli puhul leian siit. Ise oli ka väga, väga kuri, väga pettunud. Ja veel Power Stage'il parema tagumisega kuhugi kivisse lendas ja lõhkus refi, et see nädalavahetus on, mille võiks unustada, aga statistika on tehtud. Takamoto Katsuta jätkuvalt headel punktidel, mis tähendab, et on iga ralli see aasta lõpetanud punktidel, ainuke vendist. Ta on 5. kohal üldarvestuses ja 100 punkti. Ja ikkagi vaata, mis ralliga ja 6. ta lõpetas, 26 minutit 20 sekundit kaotust, et kulges seal lõpuni oma ralli, aga tegelikult punktid on olemas ja jätkuvalt pole katkestamist kirjas, mis on iseenesest hea. Elvin Evans on siis 4. ja Greg Breen 6, Lappi 7, siis edasi Sordo, Greensmith, Lööb, Ogier, Lube, aga need kohad enam ei mängi rolli. Ma ei usu, et seal kas 5. koha omanik näiteks saab mingi boonust aasta lõpuks või?
Ei, ma ei usu. Seal on ikka poodiumi... Ainult võit või poodium ka või? Ma arvan, et äkki oleneb, kellele kuidas on poodiumi eest ka midagi või, aga võit kindlasti seal, siis on mingid rahalised nii-öelda boonused meeskonna poolt. Aga kõlli aeg vist? Teeme kõlli. Spordile lisab hoogu Unibet TV, kus saad aastas tasuta vaadata ligemale 100 000 võistlust otseülekandena. Unibet, mängijatelt mängijatele. Nii. Nüüd lähme tähtsate juttude juurde või? Aplaus. Bushid just tulid. Oi. Virves on juunioride maailmameister ja paras närvikõdi oli meil siin seda vaadates ja ilmselt ka teistel, kes jälgisid live mapsi ja live aegu. Ütleme, külmavärinaid juba peale, et kas päriselt see nagu Robert seisab või see GPS hangus ära ja lootus oli, et see GPS on lihtsalt hangunud ja nii oli. Robert jõudis finišisse 17 sekundit ja ainult vahe, 17,5 sekundit ja ainult Jon Armstrongiga vahe, nii et no mega lõpp juunior WRC meistri. Palju siis Jon tagasi võttis viimase 2 päevaga? No 1.50 oli vahe, nii et 1.32,5 võitis tagasi 2 päevaga. Mingit infot ei tulnud, otsisime isegi kreeka-keelse ralliraadio. Seal need vanad veel rääkisid WRC-st hästi aeglaselt. Jõudsin juba M-sporti kirjutada, et Robert seisab ja nad ütlevad, et me ei tea. Infot ei ole. No, ma ei tea, see oli nüüd küll vale otsus, et need mehed ei toodud. No, mis sõnumi sa saadad noortele, et ma ei tea, juunioride WRC tiitel ei ole tähtis, noh? No ikka on, ütleme, see on autospordi kõige suurem auhind, autoralli kõige suurem auhind, mida jagatakse. No ta oleks pidanud startima enne WRC 2. Ja oleks võinud. Kas või 2 meest, on ju? No mega hooaeg ja see hooaeg oli, ütleme niimoodi, üle kivide ja kändude läinud ja lubas, et no päris hea algus ja siis jälle läks käest ära ja Rootsis kohe seal lumeanges käimine Rally Estonial läks asi algusest tuksi, siis 17 katsevõitu ja tõi ennast tagasi mängu ja no super hooaeg kokkuvõttes võib öelda. Kindlasti mitte ideaalne, ta ise ütleb ilmselt, et ei olnud hea hooaeg, et nii palju juhtus, aga no auhind on käes. €500,000 väärtuses rallit sõita. No see on niisugune tunnetuslik summa, on ju? Et see ei ole kivisse rajutud summa? No selles mõttes teoreetiliselt nagu on, et selline see auhinna väärtus on, suurusjärk. Aga mida ma tahan öelda, on see, et nüüd ei ole, et tähendab, et suur töö on tehtud, aga veel suurem töö hakkab. Gunnar, ma loen sulle ette mõned nimed, kes on võitnud alates siis, kui WRC Akadeemia nimel see auhind kõigepealt välja pandi. Aasta oli 2011, kui Egon Kaur ja Craig Breen võitlesid selle nimel. 2011 võitis Craig Breen, 2012 võitis Elfyn Evans, mõlemad tippmängus sees. 2013 Pontus Tidemann, tänaseks lõpetanud sõitmise. 2014 Stéphane Lefebvre, lõpetanud. 2015 Quentin Gilbert, lõpetanud. 2016 Simon Tempestini. Oled sa üldse neid nimesi kuulnud või? Ei. 2017 Niels Hollands, Euroopakatel nii-öelda natuke sõidab, on ju. 2018 Emil Bergqvist, lõpetanud. 2019 Jan Solans, tänaseks suure sõidu lõpetanud. 2020 Tom Kristensen sõidab Euroopakaid hetkel ja 2021 Sami Pajari. Mida ma öelda tahan sellega, et suur töö hakkab alles peale nüüd. Jube suur auhind on see ja mega kõva vend, et ta selle ära võttis. Aga see on 4 rallit ja pärast sulle öeldakse, et nüüd too meile raha sisse, et edasi sõita saaksid. Nii et nüüd hakkab suur töö peale ja nüüd ma tahaks näha kogu Eestit ja eriti kogu Saaremaad. Kõik need rahad lükatakse sinna Roberti alla, et ta saaks vähemalt korraliku hooaja, sest 4 ralliga ei saa tulemusi sõitma minna. Ma arvan, et seal on esimene hooaeg 8 rallit, kus sa põhimõtteliselt nagu õpid kogu seda uut masinaklassi ja uut autot ja võib-olla siis teisel hooajal juba on võimalik tulemusi sõita, nagu me oleme Linnamäe pealt tegelikult näinud, mehel on kiirus olemas, aga lihtsalt lõpptulemust ei tule, nii et aga äkki teha umbes samasugune programm, nagu Sami Pajari eelmise aasta meister tegi, et WRC-s ka natukene ikkagi. Jaa, Sami Pajari programm, kes ei tea, on selline eelmine aasta junior WRC võitja, sõitis Euroopakaid, sama autoga, Rally 3 autoga, on sõitud äkki 3 rallit siis Rally 2 autoga MM-i ja pani terve hooaja junior WRC-d ka kaasa, kilomeetrit koguda.
et selles mõttes M-spordiga on alati võimalik seda auhinda nii-öelda nagu läbi rääkida, et see tõenäoliselt ei pea olema 4 rallit nüüd ralli 2-ga ja raha otsas ja kõik, et seal saab hakata sättima tegelikult. Aga loomulikult Virves ei pea meid kuulama, et tal on omad nõuandjad, kes ta siiamaani on toonud ja palju õnne kõigile nendele nõuandjatele ka. Tahaks lausa õnnitleda isiklikult. Mega lahe, ma kindlasti pean kirjutama, nii et ma edastan meie poolt õnnesoovid talle. Jaa, edasta. Mis me ütleme siis ralli kokkuvõtteks, et no, nii ei saa öelda lõpp hea kõik hea, et väike okas, aga ütleme see jäi, aga tegelikult ma arvan, et see on selline hetke emotsioon, on ju, küll see maha rahuneb see emotsioon ja lasta olla, mis seal ikka, aga neljapäeval me rääkisime, et see tuleb crazy nädalavahetus ja et junior WRC-s läheb see asi päris nugadele lõpus ja lõpuks läkski, et kui me vaatasime eile või üleeile, et siin pea 2-minutine vahepeal sees, et lõpuni rahulikult tiksuda, mis oligi väga õige strateegia, aga teada oli, et Johanna Armstrong suudab seda võtta ainult tagasi, siis minna täispangale ja pushida see aeg tagasi ja vana peaaegu suutis seda, mis on tegelikult üllatav. Nii et tema ees ka tegelikult mütsis maha, et ta suutis kommentaare tahaks ka kuulda. Jah, et ta suutis tegelikult nagu tempot nii palju hoida ja tõsta. Et siin oli nagu ilmselt tegelikult täna see teine katse, et kui hommikul esimese peal Robert kaotas 25 sekundit äkki, et siis Robert sai aru, et okei, natuke tuleb tempot tõsta, et muidu tuleb on liiga lähedal, et selles mõttes ideaalselt ära hoitud võitlus. Aga vaatame siis edasi, mis meil hooaeg toob. Järgmine on Uus-Meremaa, siuke mõnus öine üleval olek neile, kes tahavad seda minute by minute jälgida. 29 september kuni 2. oktoober, see on kohe varsti. Siis 20 oktoober hakkame sõitma Kataloonias ja täna on vist, kas täna on Kataloonia iseseisvuspäev? Võimalik. Kui nii, siis palju õnne. Või palju õnne, kas see iseseisvuspäev on, aga iseseisvusest on asi veel kaugel, tundub, et 10. november ralli Jaapan ja seal siis kroonitakse maailmameister ja vist on tehniliselt võimalik, et maailmameister selgub ka, Uus-Meremaal vist veel ei selgu. Jah, ilmselt mitte. Mis me ütlesime, mis vahe oli? 53, oli 53, jah, 53 on vahe praegult. Jah, see oli selgu. Ei, tõenäoliselt ei selgu, jah. No, oota, 30 on võimalik, on ju. Kui nii-öelda Ott peaks 0 peal olema ja Roompere 30, siis vahe jääb... Ei, siis selgub ju. Siis selgub, jah. Siis on vahe juba 83. Aga see... Et tegelikult jääb isegi ruumi, et teoreetiliselt saab selguda, jah. Teoreetiliselt saab selguda, aga ennustame, et kõik ennustasid siin, et hakkab juba Kreekas selguma, et aga me ei ennusta mitte midagi. Ärme ennusta. See on täiesti tänamatu tegevus rallispordis, eriti sel aastal. Podcast, mida kuulasite sel nädalavahetusel, sel nädalal oli 6. käik. Gunnar Leester, Roland Poom tänavad ja ootavad huviga järgmist rallit. Auckland ralli Uus-Meremaa. Just. Katseid 17 ja pikkus 276,44. Nii lühikesi rallisid ka veel lubatakse. Ma just mõtlesin, et äkki on see 300 miinimum ikkagi reeglites kirjas. See on kõik, kui nüüd mu andmed ei peta, siis see on kõige lühem ralli kalendris. Ja tegelikult ju 300 on ikkagi nii-öelda tavaks, nii-öelda ilmselt siis kirjutamata reegel, aga 300 ikka on tavaliselt olemas. Ja huvitav on see, et ralli Jaapan ei ole veel oma pikkust kirja pannud. No vist on natukene aega või? Jah, veel on aega. Ma ei tea, sügis ja koroona võib veel kõike muutuda ju. No selle ralli ümber on ikka seda jama juba aastaid olnud, nii et lõpuks võiks ära toimuda. Äkki meestel Hyundais oli info, et ralli Jaapan jääb ära? Teooria, ma ei tea, kõik on võimalik. Et siis ei ole mõtet pusida. Et lihtsalt korraldama. Kuidas see PR-jutt ikka ei mind kripeldama praegu? Nad tegid endale nii halba PR-i ju. Täitsa õige. Ja PR see nüüd küll jäänud. Nad üritasid head, aga ma praegu lihtsalt ei saa nagu lahti sellest. Paneme ennast Belgia fänni. Ma usun, et nad tegid head PR-i Belgias ja ülejäänud maailmas tegid halba PR-i. Et vaatasin, et Belgias autode müük meil väga hästi praegu ei lähe, et võrdlesid siin Eesti ja Belgia numbrid. Et vastu, või teistpidi oleks võinud teha, et Belgias on halb PR, aga ülejäänud maailmas on hea PR, et kuidagi tuksi läks asi vist. Jah. Aga nii on.
kuueskaik@delfi.ee mingid mõtted veel on, siis Uus-Meremaa ralli esimesel podcastil loeme need mõtted ja küsimused ja ettepanekud ka ette. Aitäh, kõik head, nägemist! Nägemist! 6. käigu tõi sinuni Unibet, mängijatelt mängijatele. Podcasti 6. käik tõi teieni Autoline Bigbank efektiga. Bigbank, laenudele spetsialiseerunud pank.